Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Nou koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so permision, so faver, nou pe zwenn dan enn parmi so bann lakaz pou nou aprann enn tipe konsernan so din e pli presizeman, enn parmi bann pli gran ibadet dan Lislam. Alor, pena dout ki salat, se samem ibadet pli inportan ki ena dan Lislam, kar se deziem pilie de Lislam. Se samem ibadet ki mansione pli boukou dan Koran. Se premie ibadet ki vinn obligatwar lor enn mizilman. Se premie aksion konsernan lakel nou pou et kestione le zour di Qiyama. Si enn dimoun so salat li dan bon leta, seki pe atann li, alor se bann bon kiksoz, se le sikse, se lareisit. Kanta si so salat li dan enn move leta, alor li pou desi e li pou dan lapert. Koumsamem, salat se meyer aksion ki enn dimoun li kapav fer avek so lekor, e koumsa ena plizier bann verti konsernan salat ki kapav fer plizier leson, plizier sesion konsernan zis verti de salat. Alor, li pa posib ki enn si gran ibadet koumsa, nou fer li zis kouma enn formalite, oubien enn routinn, oubien nou pran li kouma enn latas ki toulezour nou bizin fer li, alor nou bakle li kouma nou gagne, oubien nou fer li pli vit ki nou kapav, pourvi nou akonplir sa kiksoz la. Alor, selwi ki li pa donn salat valer e linportans ki li merite, sa li kapav indik ki ena lipokrizi ki finn koumans pouse dan so leker. Alor, inshallah, nou pou get sis pwin ki se bann sign ki enn dimoun, malgre li kapav pe fer salat, li kapav ena lipokrizi dan so leker, afin ki si noumem nou pe trouv nou ena enn sel parmi sa bann sign la, alor apartir aster la mem, nou arete avek sa, nou sanz nou latitid konsernan salat, e si zame nou pa pe trouv nou ena kit sign ladan, alor pena dout ki nou pran prekosion, nou elwagn nou depi sa bann sign la, afin ki nou pa tom ladan. Alor, sa sis sign la, se sis sign ki mansione par Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr, enn gran sheikh dan Madina. Alor, li ansegne dan Masjid Nabawi, e so papa mem se muhaddith de Madina, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr, enn parmi bann pli gran oulama de nou lepok. Alor, anverite, pena nanye nouvo ki koumadir zot pou tande, pena nanye nouvo ki koumadir zot pa'nn deza tande, me se bann kiksoz ki, inshallah, nou tou ki la, nou deza konn li, e inshallah, nou tou ki la, nou deza lwin de sa bann sign de lipokrizi la, me kouma Lislam ansegn nou, le rapel, li profit enn ki ena iman. Alor, premie parmi bann pwin ki li finn mansione, se li dir lapares pou akonplir li. Pares pou akonplir salat. Alor, dan Koran e dan Sunna, li mansione klerman ki zis bann mounafik ki trouv salat kouma enn fardo, alor zot akonplir li avek pares. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم." Sertennman, bann mounafik, zot pe roule tronp Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala, se li anverite ki li pou tronp bann la. "وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى." Kan bann mounafik zot deboute pou fer salat, zot deboute avek lapares, zot deboute kom bann parese. E koumsa mem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pena okenn salat ki pli lour lor bann mounafik ki salat Fajr ek salat Isha. Alor, enn premie leson ki nou tire depi dan sa ayat Koran la e sa hadith la, se mounafik inn kone bizin fer salat. Twa mizilman, to pankor kone bizin fer salat. Mounafik inn kone bizin vinn fer salat kot sa? Dan masjid. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam ki ve dir, salat ki pli lour lor bann mounafik se salat Fajr ek salat Isha. Kouma pou konn sa? Se pa pe trouv bann la, bann ler la. Alor, mounafik li, li kone, pou amenn rol mounafik, pou amenn rol mizilman plito, be bizin trouv mwa dan masjid. Mizilman la, li pankor konpran sa kiksoz la. Sa se enn premie leson. Enn premie leson, se get kouma mizilman pa finn konpran so din. Get kouma mizilman, li pa finn konpran so din. Alor, bann mounafik, kan zot deboute pou fer salat, zot debout avek degou. Zot debout avek degou. Zot debout, kan zot pe fer salat, zot pe fer salat, koumadir, ki afer pe fer sa salat la? San enn antouziasm, zot pe debout, koumadir, kan sa salat la li pou termine. Setadir, pou zot, li zis, koumadir, enn aksion ki zot pe fer li kont zot gre e zot pe atann kan li pou fini pli vit ki posib. Se dan sa fason la ki pou zot salat li ete. Alor, bann mounafik, ki sa bann la sa? Se bann kafir ki pe amenn rol mizilman. Kan li parmi mizilman, la li amenn rol mizilman. Setadir bann aksion ki mizilman fer, li pou fer parey. Kan li parmi bann koufar, la li pou amenn koufar e ki anverite ena kouf dan so leker. Alor, bann koufar, bann mounafik, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kone, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Bann mounafik, se bann ki zot pou dan pli fon de lanfer. Setadir, se bann pli pir de bann dimoun. Alor, parmi bann karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone konsernan zot, zot pares pou leve pou salat Fajr ek salat Isha, zot prefer zot somey olie de salat. Parski ki fer? Pou zot, salat pena valer. Salat pena valer. Alor, si pe bizin 3 ler salat, li prezan dan masjid pou amenn rol mizilman, me de la kapav plonze. Konbien mizilman, li pe resanble bann mounafik parey. De ler swalat, li pe vini. Trwa ler swalat, li pe vini. Fajr, li pe plonze. Esha, li pe plonze. Me poz noumem, me kisannla nou pe resanble? Kisannla nou pe resanble kan nou pa prezan dan ler swalat, sirtou swalat Fajr ek swalat Esha? Alor, kanta enn seki ena iman, li, li fer swalat avek enn gou. Li fer swalat avek enn plezir. E dan enn leta aktif, li pa pe dibout koumadir san gou, li pa pe anvi deboute, kifer li pe deboute. E enn parmi bann kiksoz ankor inportan kouma nou dir, zot prezan pou swalat Fajr ek swalat Esha. Alor, sa se enn premie karakteristik, enn premie sign ki enn dimoun ena lipokrizi dan so leker, se enn dimoun li fer swalat avek pares. Li fer swalat avek pares, ou dir li, fer tel travay, la ou trouv li aktif. Ou trouv li, tel aksion, donn koudme, travay sosial, travay tel kiksoz, li aktif. Me selman, pou swalat, li enn dimoun ki pares. Alor sa, se enn gran sign ki pe montre enn dimoun so leker finn afekte par lipokrizi. Deziem, se enn dimoun li fer swalat pou li montre li se dimoun. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne dir dan sa ayat Quran la mem, "إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى." Zot dibout kouma bann dimoun ki pares. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "يراءون الناس." Zot fer swalat, kifer? Pou montre lizie dimoun. Zot fer swalat pou ki dimoun fer zot eloz. Zot fer swalat pa pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li pe donn nou sertin deskripsion de sa bann mounafik la. Apre ki li finn inform nou ki bann la, zot deboute pou fer swalat, me selman zot fer swalat avek pares, li pe fer nou kone ki zot fer swalat pa pou plezir Allah, me pou montre lizie dimoun. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, ninport ki kiksoz ki to pe montre a bann dimoun, ki to pe rapros twa avek Allah atraver sa, afin ki bann dimoun trouv twa, sa se riya. Sa se riya, e kouma nou kone, riya, se samem tipti shirk. Se samem tipti shirk ki li kapav amenn enn dimoun ver lanfer. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kiksoz ki mo pli per lor zot, se shirk asghar, se tipti shirk. Alor, bann sahaba, zot demande, me ki ete shirk asghar, o Mesaze d'Allah? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, shirk asghar, se riya, lostantasion. Fer enn aksion pou montre lizie dimoun. Li dir, zour qiyama, kan bann dimoun pou gagn rekonpans de zot aksion, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir zot, al kot bann ki zot ti pe fer ibadat pou montre bann la, gete si zot trouv zot rekonpans kot bann la. Alor, koumsa mem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li finn sorti, pandan ki bann sahaba pe koz konsernan Dajjal. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir zot, eski mo pa inform zot enn kiksoz ki mo pli per lor zot ki Dajjal? Alor, Dajjal, kouma nou kone, samem pli gran fitna ki pou exist lor sirfas later. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn nou, kan pe kone fitna Dajjal, Dajjal laba, dir, pa al gete, pa interese, mo al chek enn kou ki pe arive, mo al get enn kou, mo pa pou tom dan fitna, mwa, non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan to kone Dajjal laba, pa aprose mem avek sa, res lwin. Sitan so fitna li for. Me la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, mo pou ansegn zot enn fitna ki li, li pli gran ki fitna Dajjal. Alor, bann la dir, biensir, Mesaze d'Allah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, se shirk ki kasiet. Enn dimoun, li debout pou fer swalat, li anbelir so swalat, e kan li finn kone ki dimoun pe get li fer swalat. Alor, li pe bien fer swalat. Kan li trouve sipa imam antre, la li pou fer enn pli long swalat. Oubien li pou fer tann soura ki li pe lir. Oubien bann aksion ki enn dimoun li kapav fer pou ki li anbelir so swalat. Alor sa se shirk asghar. Se riya, e riya se parmi bann peti shirk. Alor selwi ki li pe fer bann aksion pou montre lizie dimoun, parmi bann konsekans de sa aksion la, Allah subhanahu wa ta'ala li pou imilie sa dimoun la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki li fer enn aksion pou fer bann dimoun ekoute, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer bann dimoun ekout so defo. Li, li pe fer aksion, li pe krwar dimoun pe fer so eloz, li pe krwar dimoun pe kontan kan li pe fer tel kiksoz, me anverite, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe pini sa dimoun la pou fer bann dimoun ekout defo ki ena dan sa dimoun la. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki fer enn aksion pou montre lizie dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala pou montre bann dimoun so defo. Alor, personn pa ti pou kontan sa kiksoz la, parski nou tou nou la, nou kone nou ena bann defo, nou ena bann mankman, nou ena bann erer. Alor, tan kapav, nou kasiet nou bann erer, nou kasiet nou bann mankman. Alor, selwi ki li, li pe fer bann aksion pou montre lizie dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala pini li pou montre bann dimoun so bann defo. E koumsa mem, selwi ki li fer enn aksion avek riya pou montre lizie dimoun, so aksion li pa pou et aksepte, li pou et rezete opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. E selwi ki li persiste lor la, sa bann aksion la kapav diriz li ver lanfer. Alor, enn mizilman ki sinser, se selwi ki li fer swalat zis pou leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa fer swalat pou gagn loner, li pa fer swalat pou gagn rol, li pa fer swalat pou gagn bann bienfe mondenn, oubien li pa pe fer swalat lakoz, si li pa fer swalat, li pou gagn kriye avek so paran, oubien li pou gagn kriye avek so profeser, oubien so bann kamarad pou dir, "Ey, nou tou nou fer swalat, to pa fer swalat." Alor, pou okenn parmi sa bann rezon la, li pa pe fer swalat, me li fer swalat zis pou leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann mounafik, zot, zot fer swalat pou montre lizie dimoun. Kanta enn moumin ki ena sinserite dan so leker, li, li fer swalat zis pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa se enn deziem kalite ki nou bizin res lwin de sa, napa fer swalat pou montre lizie dimoun, me rasir nou ki sak swalat ki nou pe fer, nou pe fer li avek sinserite pou Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, trwaziem, parmi bann sign, Allah subhanahu wa ta'ala li kontigne, apre ki li dir, "يراءون الناس", bann la fer aksion, bann la fer swalat pou montre lizie dimoun, answit li dir, "ولا يذكرون الله إلا قليلا." Zot napa pans Allah subhanahu wa ta'ala dan sa swalat la, exsepte bien tigit. Alor, trwa karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn mansione konsernan bann mounafik dan sa ayat Koran la. Premierman, zot debout avek pares kan zot fer swalat. Dezieman, zot fer swalat pou montre lizie dimoun. E trwaziem, malgre tousala, zot fer swalat dan enn fason ki zot pa pans Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte bien tigit. Alor, bann la, bann zikr ki zot fer dan sa bann swalat la, se le minimum ki zot kapav. Le minimum, oubien nanye ditou. Parski pou zot, zot pe fer swalat pa avek sinserite. Si pe bizin fer zis aksion pou koumadir li pe montre, me mwa si mo pe fer swalat parey kouma sa mizilman la, li pou fer zis aksion li. Li pa pou dir okenn parol, li pa pou dir okenn zikr. Alor sa se enn mounafik. Alor kouma nou kone, swalat se enn ibadat ki li konpoze de bann aksion osi bien ki bann parol. Parmi bann parol, se bann zikr e bann dua ki ena dan swalat. Enn dimoun li pe fer takbir, Allahu Akbar, oubien dan roukou, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal A'la. Sa se bann zikr ki ena, oubien bann lezot dua ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Alor, kan nou pe kone kouma mounafik fer swalat, nou etan bann ki ena iman, pena dout ki nou bizin fer zefor pou ki nou fer totalman lekontrer de seki sa mounafik la li pe fer. Nou pa pe resanble sa mounafik la dan fason ki li pe fer swalat. Alor, bann la zot, kouma zot fer swalat? Zot pa pans Allah subhanahu wa ta'ala dan zot swalat, exsepte bien tigit. Nou ki nou bizin fer? Nou pans Allah subhanahu wa ta'ala an kantite. Nou etan bann ki ena iman, nou pe fer swalat avek sinserite pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou pans Allah subhanahu wa ta'ala dan nou swalat avek gran nonb. Setadir, premierman, bizin ena konsantrasion. Si enn dimoun li pena konsantrasion, be ki li pou pans Allah subhanahu wa ta'ala dan so swalat? Petet li pe pans sipa foutboler, sipa politisien, sipa santer. Premie zafer, enn dimoun li bizin ena konsantrasion dan so swalat pou ki li kapav pans Allah subhanahu wa ta'ala an kantite. Si nou koumans par nou soura mem, nou pran lexanp, si enn mounafik pe fer swalat. Alor, zot mem dir mwa, ki soura sa mounafik la li pou lir? Li pou lir bann soura kourt, kouma soura Ikhlas, Qul huwallahu ahad, oubien Inna a'tainakal kawthar, oubien Wal Asr, san ki nou pe mank respe sa bann soura la, oubien nou pa pe banaliz sa bann soura la, me lexanp li koumsa, oubien bann la pou swazir bann soura pli long. Ki bann la pou lir? Zot pou lir bann pli kourt, parski ki fer? Pou zot, pe bizin fini pli vit avek sa swalat la. Eski zot pou lir, nou dir par exanp, zot inn lir trwa Qul, Qul huwallahu ahad. Eski li pou azout ankor enn soura, non? Non, enn sel li ase li. Le minimum ki li pou kapav fer, li pou kontante avek sa. Alor, parski ki fer? Li bizin terminn sa swalat la pli vit ki posib. Sa mounafik, mizilman azordi. Mizilman azordi, eski pena mizilman, tou swalat ki li pe fer, Qul huwallahu ahad, Inna a'tainakal kawthar, pena? Pena, ena mizilman azordi, depi 50 bann ane, 40 bann ane, 60 bann ane, li pe fer swalat. Li pe ankor fer so bann swalat avek Qul huwallahu ahad, Inna a'tainakal kawthar, oubien trwa Qul. Alor, oubien si enn dimoun li konn zis bann ti soura, li pe lir enn sel soura dan so rakat. Sa se enn mizilman avek enn mounafik. Ki diferans ena ant sa de la? Mizilman la, li pe fer parey kouma mounafik. Mounafik, li pe kontante avek le minimum. Twa osi mizilman, to pe kontant twa avek le minimum. De la mem fason, nou pran bann zikr ki nou lir dan roukou oubien dan sajda. Le minimum, se konbien? Konbien zikr nou bizin fer dan roukou? Le minimum, se enn. Me nou bizin fer nou postir bien. Le minimum dan sajda, se enn. Me nou bizin fer nou sajda bien. Enn sel kou Subhana Rabbiyal A'la, oubien enn sel kou Subhana Rabbiyal Azim. Mounafik, ki li pou swazir? Li pou swazir fer 10, li pou swazir pou fer cinq, li swazir enn sel, oubien de, forse trwa. Tro boukou mem pou li sa. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, seki obligatwar, se li enn sel fwa. Seki plis ki enn fwa, li sunna. Alor, eski nou bann mizilman, nou pou limit nou a enn sel kalite zikr. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan roukou, konbien kalite zikr li mansione? Plizier, petet ena enn dizenn. Petet ena enn dizenn de bann zikr ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou. Dan roukou, to kapav lir Subhana Rabbiyal Azim. To kapav lir Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdihi. Subbuhun Quddusun Rabbul Malaikati war Ruh. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. E bann lezot ankor. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn sa la? Se pou nou ena konsantrasion dan nou swalat. Enn kout nou lir sa zikr la, enn lot swalat nou lir enn lot zikr. Oubien nou gagn drwa melanz sa bann zikr la si. Kan nou fini lir enn, nou pe lir lot. E la nou pe koz konsernan swalat sunna oubien nafil ki enn dimoun li pe fer, oubien individiel ki li pe fer, parski jamat li bizin swiv imam. Alor, swalat ki li pe fer individielman, li gagn drwa. Li fini avek enn zikr, li pe pran enn lot zikr. Li fini dir kat fwa, li fini dir sink fwa, li gagn drwa dir 10 fwa. Li gagn drwa dir sink fwa, li gagn drwa dir 50 fwa si. Li pe fer so roukou vinn pli long, li pe fer so sajda vinn pli long. Alor, Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir bann azkar roukou, seki koni se mazorite de bann oulama, se nou kapav lir tou alafwa. Alor, tou sa la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn nou, to kapav lir boukou, to kapav melanz sa bann zikr la. Alor, mounafik ki li pou fer, li enn sel li pou ase, enn sel. E li pa pou interese pou li aprann ankor bann lezot kalite zikr. Nou, azordi, mizilman, ki kantite zikr nou kone? Sakenn li poz li mem kestion. Ki kantite zikr dan roukou ki nou kone, e ki kantite fwa nou fer sa bann zikr la dan nou swalat? Maximum, nou kapav dir mazorite, maximum trwa fwa. Maximum trwa fwa. Eski li boukou sa? Trwa fwa nou pe dir Subhana Rabbiyal Azim. Kan nou finn konn grander, valer sa ibadet ki apel swalat la, trwa fwa li sifi pou nou, hein? Trwa kout Subhana Rabbiyal Azim, trwa kout Subhana Rabbiyal A'la, answit nou pe dir swalat, sa mem ibadet pli inportan dan Lislam sa. Swalat pena enn lot ibadet parey kouma li sa. Eski nou pe donn sa swalat la so valer kan nou pe azir dan sa fason la? Alor, depi konbien bann ane nou pe fer swalat enn sel model, san ki finn ena kit ameliorasion dan sa swalat la? Kantite zikr ankor parey, zikr ki nou ti pe fer kan nou ti ena 10 an, kan nou ariv 50 an, nou pe ankor fer sa kalite zikr la, malgre ena enn dizenn de bann zikr ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Alor, poz nou mem lakestion, be kisannla nou pe resanble si nou pa pe resanble bann mounafik? Alor donk, nou bizin aret fer sa kalite swalat la. Nou bizin aret fer sa kalite swalat la, ki li pe fer nou resanble swalat de bann mounafik, me ogmant kantite zikr. E parey kouma bann dua. Ena dua ki nou demande dan swalat, ki li swa dan sajda oubien avan salam, ena boukou mem bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou pou demande dan sajda oubien avan salam. Nou dir enn dimoun li pa konn sa, me pou li personel, li pena okenn dua ki li anvi demande. Omwin, demann dua ki li pe anvi pou limem personel, dan sajda, se enn moman kot li pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me pou li, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, korek li, korek, pou vinn fer sajda. Lot sajda parey, 50 an, 60 an, so swalat ankor parey. So swalat ki li ti pe fer de rakat, 3 minit, kan li ariv 50 an, so de rakat ankor 3 minit mem. Kan pou ena ameliorasion dan nou ibadet? Kan nou pou sanz sa ibadet la, nou dir la, mo swalat inn sanze aster. Mo pa pou fer swalat ki li pe resanble bann mounafik zot swalat. La, mo pou fer swalat kouma enn mizilman ki sinser. Alor, aret sa kalite swalat ki, koumadir, nou pe fer kouma enn routinn, koumadir enn formalite, koumadir nou pe zis bakle swalat la pou vinn nou fer. Nou pe resanble bann mounafik. Nou pe resanble bann mounafik, bann ki zot pa pans Allah subhanahu wa ta'ala dan zot swalat, exsepte bien tigit. Alor, enn mizilman, li res fer zefor. Li res fer zefor pou li amelior so swalat. Ou ti pe fer trwa fwa Subhana Rabbiyal Azim, ogmante, fer sink fwa. Ou ti pe fer sink fwa, fer li vinn 10 fwa. Ou ti pe fer 10 fwa, fer li vinn 12 fwa, 15 fwa. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, enn dimoun li pou koumans tir plezir kan li pe fer swalat. Li pou koumans tir plezir kan li pe fer swalat, e kan li pe fer sa kalite swalat la, li pou trouve ki par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa li pou amenn enn gran diferans dan so lavi, li pou viv enn pli meyer lavi. Alor sa se enn parmi bann sign inportan ki enn mizilman li bizin fer manier pena sa dan li. Pa vinn enn mizilman ki li pe pans Allah subhanahu wa ta'ala tigit mem dan so swalat, me pans Allah subhanahu wa ta'ala boukou mem dan nou swalat. Answit, katriem, parmi bann sign, se enn dimoun li retard swalat de so ler. Alor, enn mizilman ki li sinser anver Allah subhanahu wa ta'ala, se enn ki li pa pou rat so randevou avek so Kreater. Alor, kouma eski nou kapav fer tou nou zefor pou pa rat randevou avek bann kreatir, nou patron, nou kamarad, nou fami, answit randevou avek nou Kreater, sannla la nou neglizan? Eski sa neglizans la, se pa enn sign ki nou ena lipokrizi dan nou leker? Randevou ki pli inportan avek nou Kreater, sannla la nou neglizan konsernan sa, me randevou seki nou ena avek bann kreatir, sannla la nou donn priorite, nou donn boukou linportans. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Fawailul lil musallin." Maler oubien destriksion A bann ki fer salat, alladhina hum an salatihim sahun. Ki bann ki pe gagn sa deskripsion, sa maler la? Se bann ki neglizan konsernan zot salat, zot retard zot salat depi so ler. Zot retard zot salat depi so ler, setadir zot fer li andeor so ler. Koumsamem Allah subhanahu wa ta'ala li dir, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Apre bann profet, finn ena bann zenerasion ki finn siksed bann la, zot finn deles salat, setadir zot finn fer li depas so ler, e zot finn swiv zot pasion, alor biento bann la zot pou zwenn ghayy, setadir zot pou zwenn lanfer kom rezilta de zot legarman. Alor, konbien dimoun azordi, lakoz travay, lakoz lwazir, lakoz biznes, lakoz gym, oubien madam dan so lakaz, lakoz li pe bizin kwi, oubien li pe bizin netwaye, oubien li pe bizin get zanfan, oubien tel, tel kiksoz, zot aksepte fer salat la andeor so ler. Avek konsians, intansionelman, salat so ler fini depase, aster li pa fer salat. Pou li, pa enn problem sa. Alor, kone, selwi ki li pe retard enn salat de so ler, li pe fer enn salat andeor so ler san okenn rezon valab, sa salat la, li pa pou aksepte, mem si li pe fer sa salat la pli long, li pe fer pli zoli salat, oubien li pe fer 1000 rakat pou ranplas sa bann rakat la, non, li pa pou aksepte, li pa pou kapav ranplas sa salat ki li finn rate la. Alor, par exanp, si enn dimoun, salat Maghrib, li kone pe fini 6h30, non, 6h35 li pou fer li. 6h35, 6h30, mo ti okipe, mo ti kot dife, oubien 6h30, be mo ti pe fer tel travay, pa kapav kite sa travay la. Alor, sa dimoun la, avek intansionelman, li deles sa salat la, li kit sa salat la depi so ler, sa salat la, li pa pou et aksepte. E anplis de sa, li pou gagn pese pou sa aksion ki li finn fer la. Alor, koumsamem, bann ki swadizan zot fer namaz kaza, li, salat, Allah subhanahu wa ta'ala, li met sink ler salat dan sink diferan ler. Li, li kone li, enn sel ler, li pou bat tou le sink salat. Oubien, li pou met enn zour, la, enn semenn so salat, li pou ranplase, li pou vini mem la. Alor, se sa bann kalite Lislam la ki azordi, sertin bann mizilman zot pratike. Alor, sa se bann kiksoz ki dimoun finn invante, ki pe gat bote de Lislam, e se pa enn vre Lislam ki zot pe pratike. Alor, ena osi ki li, li pa pou fer li andeor ler li, me li pou atann dernie ler, dernie minit, aster li pou fer salat. Alor la, nou pa pe koz konsernan bann misie, parski bann misie normalman sipoze pe fer salat an jamaat dan masjid, e salat an jamaat dan masjid deza ena enn ler fix. Me nou pe koz konsernan bann madam ki pe fer salat dan zot lakaz, e osi sertin bann misie ki finn ena enn rezon valab pou ki zot pa fer salat an jamaat, oubien pou enn rezon valab zot finn rat salat an jamaat. Alor, kouma zot bizin ranplas sa salat la? Pli vit ki posib, enn madam dan so lakaz, kouma azan inn done, ler salat inn rantre, li al fer so salat. Enn misie, li'nn rat salat an jamaat, oubien li ena enn rezon pou pa fer salat an jamaat, kouma ler salat inn rantre, li al fer so salat dan premie ler. Tou salat, li meyer de fer li dan premie ler, sof salat Isha. Tandis ki selwi ki li pe atann, enn madam, par exanp, li kone, sipas 6h, asar pe fini. 6h, asar pe fini. Li pou al kwi, li pou al netwaye, li pou al get zanfan, li pou al blage, li pou al fer sesi, sela. Kan inn ariv 6h mwin 5, aster li pa fer sa. Ki ler? 6h mwin 5. Intansionelman, li'nn retard sa salat la pou li fer li 6h mwin 5. Ena enn posibilite li rat li tou. Oubien misie, parey, ki li ena enn rezon valab pou ki li pa fer salat an jamaat dan masjid, oubien li rat salat an jamaat dan masjid pou enn rezon valab, li atann dernie ler parey, 6h, asar fini, 6h mwin 5, aster li pou al fer so asar. Alor sa, se bann ki zot pa pe donn linportans, zot pa pe donn valer salat. Alor, ou ena salat pou fer, fini fer ou salat, apre lerla ou al gete ki ou pou al fer. Lerla ou al gete, sipa ou pou al kwi, ou pou al netwaye, ou pou al fer tel kiksoz. Donn salat priorite dan ou lavi. Fer salat gagn linportans ki li merite dan ou lavi. Lerla ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer sa salat la sanz ou lavi. E koumsa mem, seki vilin ankor, seki vilin, seki sak kout, mem kou, mem dimoun, li an retar dan masjid. Mem dimoun, li an retar dan masjid, ou'nn fer ler la vinn pli tar, ou'nn fer li vinn pli boner, dan lete, dan liver, dan Ramadan, andeor Ramadan, li toultan li pou vinn an retar mem li. So labitid sa, li pa pou kapav vinn boner. Alor, nou dir, selwi ki koumadir li pe vinn 2, 3 minit avan salat deboute, li pa tro bon mem, li bizin fer zefor pou ki, omwin, li pe rant dan masjid, li pe resi fer de rakat, tahiyatul masjid, answit, lerla li pe diboute pou ki li fer salat. Sa le minimem ki enn dimoun li pe fer, me pli li vinn boner, pli li meyer. Alor, ena ki par bann ane, li pa'nn gagn takbiratul ihram avek imam, san egzazere. Parski ki fer? Toultan li bizin vinn an retar. Toultan, kan li vini, salat inn fini debout. Swa li'nn rat enn rakat, swa li'nn rat de, swa trwa, swa kat, swa kan li vini, imam pe fer salam, li pe bizin ranplas salat o konple. Alor, ena sa bann kalite dimoun la ki zot malad, zot ena sa maladi la dan zot, vinn masjid an retar. Nou randevou avek dimoun, par exanp, dan travay, Nou fini vinn minimem 5 minit avan, 10 minit avan, 15 minit avan. Pa tro, trouve, mo enn bon travayer, mwa. Mo enn bon travayer, mo vinn boner. Ninport kot sa nou ena randevou, kot dokter, si fale, enn er tan atann laba pou koumadir dimoun pa pas avan nou. Nou ena tel randevou avek intel, nou fini al boner pou nou pa gagn tar. Malerezman, pou nou randevou avek nou Rab, pou randevou pli inportan, sannla, toultan nou an retar. Alor, nou bizin poz noumem lakestion, eski li zoli sa? Eski mo pa pe fer bann aksion ki, koumadir, sa li pe fer mwa resanble sa mounafik la, ki li, li ti pou fer parey kouma mwa, vinn dernie ler, dernie minit, koumadir, zis pou met prezans. Li vinn zis met prezans, e ena dimoun zot alerzi. Imam pou fer swalat 10 minit, 12 minit, tro long pou li sa. Li, li vinn dernie ler, li vinn dernie ler pou li fer so swalat 4, 5 minit, li vinn, bann fer namaz dan masjid, ena sa bann kalite dimoun la. Alor, tousala, se bann stratezi ki Shaitan li servi. E tigit, tigit, li koumans inplant sa rasinn, sa lagrin lipokrizi la dan leker enn dimoun. Alor, get kouma atraver swalat, enn dimoun li kapav, so leker finn ranpli avek sa maladi ki apel lipokrizi la. Alor, sa se enn lot parmi bann sign ki enn dimoun li ena lipokrizi dan so leker, se li retard swalat de so ler. Li pa fer li dan so ler, oubien intansionelman li pous sa swalat la, li fer li andeor so ler, oubien zis enn tigit avan so ler termine. Koumsa mem, li kapav rant enn tipe ladan, se enn dimoun li fer swalat vit. Parski ki fer? Li pa anvi fer swalat, li pe forse dan fason pou fer swalat. Enn mounafik, li pe fer swalat pou montre lizie dimoun, li pe pans Allah subhanahu wa ta'ala tigit. Me normal so swalat li pou terminn vit. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa se swalat enn mounafik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dekrir swalat enn mounafik, li dir, li asize, li survey soley. Kan soley finn vinn ant le de korn de Shaitan, setadir ler swalat pre pou termine, li debout, li bek kat rakat dan lakel li pa pans Allah subhanahu wa ta'ala eksepte enn tigit mem. Get ki kalite lexanp Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe done. Enn dimoun, enn mounafik, li enn dimoun ki li veye. Kan ler swalat la pre pou fini, aster li pou al fer swalat. E ki kalite swalat li pou fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, li bek kat rakat. Nou kone kouma poul beke. Kan li beke, kouma so labek tous anba, li releve deswit. Setadir, li pe montre sa vites ki sa mounafik la, li pe fer swalat, e li dir li pa pans Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte bien tigit. Setadir bann pwin ki nou finn mansione avan. Alor, mounafik, li pli vit ki posib, li pou fer swalat. Parey kouma dan Ramadan, nou finn trouve bann swalat bisiklet oubien motosiklet ki sertin bann dimoun pe fer, bann tarawi ki zot pe fer, ki pa apele mem tarawi. Alor, ena bann dimoun ki fer sa kalite swalat la. Alor, sa se enn sign ki enn dimoun ena lipokrizi dan so leker. Koumsa mem, nou terminn avek enn dernie pwin, siziem pwin, se enn dimoun li deles swalat an jamaat. Setadir sa, li spesifik pou bann misie, li deles swalat an jamaat. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sertennman, mo ti pans pou ordonn muazzin pou donn iqama. Mo ordonn enn dimoun pou fer imamat. Answit, mo pran enn laflam dife, mo al kot lakaz de bann ki pankor sorti pou vinn fer swalat dan masjid, mo al bril zot lakaz. Bann zom ki petet zot pou fer swalat dan zot lakaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti so swe pou li al bril zot lakaz, pou montre zot ki pa to plas fer swalat sa. To bizin vinn fer swalat dan masjid, ki to pe fer dan lakaz? Alor, eski nou ti anvi vinn parmi bann ki, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou la, li ti pou anvi vinn bril nou lakaz? Nou ti pou anvi sa kiksoz la? Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre ki sa se kalite de bann mounafik, parski koumansman sa hadith la, li dir pena okenn swalat ki pli lour lor bann mounafik ki swalat Fajr ek swalat Isha. Alor, bann mounafik, se zot ki zot fer swalat dan zot lakaz. Zot pa vinn dan masjid pou fer swalat. Sa osi, se enn parmi bann kategori de bann sign ki enn dimoun ena lipokrizi dan li. Ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, kan nou pa ti pe trouv enn dimoun dan Fajr ou dan Isha, kot sa? Nou ti pe al dan sakenn so lakaz, ti pe al gete si pa pe fer swalat. Pa ti pe trouv Fajr e Isha dan masjid, nou ti pe gagn move panse lor li. Atansion, enn mounafik sa. Atansion, enn mounafik. Zis ki avek Fajr ek Isha pa ti pe trouv sa dimoun la. Bann la ti pe fini ena move panse lor sa dimoun la, parski ki fer? Bann sahaba sa lepok la, zot ti konn valer swalat. Zot ti konn valer swalat. Zot pa ti pe deles swalat an jamaat. E Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li osi, li dir, sertennman, mo finn trouv ki parmi nou, personn pa ti pe absan de bann swalat dan masjid, eksepte bann mounafik ki zot lipokrizi ti koni, oubien selwi ki malad. Alor, pou bann sahaba, enn dimoun ki li absan dan masjid, sa ti pe fini kone, li dir enn dimoun ki enn mounafik, ki so lipokrizi koni. Tou dimoun kone enn mounafik sa, lakoz sa, azordi, li pa prezan dan masjid. Get kouma bann sahaba ti pe get bann misie ki ti pe fer swalat dan zot lakaz, oubien zot pa ti pe vinn fer swalat an jamaat dan masjid. E koumsa mem, malgre ki ti ena enn sahabi, li ti aveg, so lakaz ti lwin avek masjid. Pa ti ena personn pou akonpagn li ziska masjid. Petet ti ena bann bebet feros dan so semin. Li pa'nn gagn permision avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer swalat dan so lakaz. Azordi, nou ena transpor, nou lizie ankor bon, sime, depi nou sorti lakaz, vinn ziska masjid, lalimier partou, koltar partou, Ki argiman nou pou amenn devan Allah subhanahu wa ta'ala? Pa pou ena okenn argiman ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou aksepte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bann ki abandonn jamaat, setadir bann zom ki pa pe fer swalat dan masjid, ki bann la arete avek sa. Sinon Allah subhanahu wa ta'ala pou sel zot leker. La mem inn fini, ti sipoze arete la mem. Allah subhanahu wa ta'ala pou sel to leker kan to pa pe fer swalat an jamaat dan masjid. E li dir answit, bann la pou vinn parmi bann insousian. Sa ena vedir sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, koumsa mem, enn fwa, Ibn Umar radiyallahu anhu, li pa finn trouv Sulaiman ibn Abi Hathma dan swalat Fajr. Li pa'nn trouv so konpagnon. Alor, kan li'nn al bazar, e Sulaiman so lakaz ti ant masjid ek bazar, li'nn pas kot so lakaz, li'nn demann so mama, "Mo pa'nn trouv Sulaiman dan swalat Fajr." Li finn reponn, "Li'nn pas lanwit dan ibadat." Ki li'nn fer? Li pa'nn al fer pese, li pa'nn al fer nanye initil, li'nn pas lanwit dan ibadat. Finalman, somey inn trap li. Kan inn ariv ler pou fer Fajr, li'nn gagn somey, li'nn dormi. Umar radiyallahu anhu, li dir, "Si mo prezan dan swalat Fajr an jamaat, sa li pli ser a mwa ki mo pas enn lanwit antie dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala." Alor, get kouma bann sahaba ti konpran swalat enn zom bizin fer an jamaat dan masjid. Alor, get sa dimoun la, li pa'nn al fer pese, enn lanwit li'nn pase dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, malgre sa, li pa'nn bien fer. Aster selwi ki li, li pe pas lanwit dan kiksoz initil. E seki pli grav, enn ki pe pas lanwit dan bann kiksoz haram. Me answit, lerla li rat Fajr, ki li pou al reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, pena dout ki sa bann kalite neglizans la, enn dimoun li pou merit pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann frer, bann ser, sa se sis sign de lipokrizi dan swalat enn dimoun ki nou finn tire depi bann ayat Koran e bann hadith. E la, kan nou pe dir ipokrizi, kone ki ena de kalite ipokrizi, enn nifaq i'tiqadi, li tir enn dimoun andeor Lislam, e lot la la, nifaq amali, setadir bann aksion ki pe montre ena lipokrizi dan leker enn dimoun, me sa, li pa tir enn dimoun andeor Lislam. Me enn mizilman ki konpran so din, li pou fer tou zefor posib pou ki li elwagn li, li pran so prekosion, li pa tom dan sa bann pese la. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou pou nou fer swalat avek sinserite, li ed nou pou nou amelior nou kalite swalat, li ed nou pou nou fer swalat avek enn gou, avek enn dezir, li ed nou e li ed tou nou bann frer mizilman pou ki zot mintenir lor swalat an jamaat dan masjid, e li protez nou kont pli tipti neglizans konsernan swalat, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou bann mankman, bann erer, bann neglizans ki petet finn kapav ena dan nou lavi avan, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou bann pese e li met nou dan Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.